Mukwicaye omu kahuumuro ako iwe owaataho TV yaawe right now turiyo nituza kuhurira obuhabuzi burikuruga omu minyeeto bagyenzi baitu abataayira eriizooba. So eki orakora otakaihaho TV ohurire nibuhabuzi ki oburikuruga omu minyeeto abu naataayisa eriizooba. Webare munonga omutebeekanisa wa puroguraamu. Iwe omunyeeto ari aheeru okwo ariyo naareeba puroguraamu egi, Naninkushaba mbwenu iwe nk'omunyeeto obe nomanya ngu oine kushutama omuka n'abazaire baawe baaba bashaziremu kukureeberera biri bariho kukureeberera mbwenu hati toine kuza kugyenda kugira ngu otuure wenka ninga shi otoroke omuka kugira ngu academics zaawe nimbi ninga baakutweka garuka omuka, omuka owaanyu niho owaanyu n'obu waakuza nkahi n'obu waakuza nkahi owaanyu nihasigara hari owaanyu so. Well wakigambaho gye ogaruke omuka oreebe ngu abazaire bakora ki but even our parents they do understand eh? If it's time for you to go out of their home nibakireeba ngu ori mukuru eh? Nawe noronda ki aha rubaju rwa muzeeyi you get ori omwojo mukuru oine kupulaninga so ofuna freedom egyo oyegyendera kitari kugira ngu you're forced by your friends ninga abandi abu orikureeba nibikora then okagyenda it's ye time yaawe n'abazaire nibakwikiriza ogyenda oronda nk'oku oraabeho Kandi oreeba nookwatagana n'abazaire baawe, tikyakugira ngu nkatoroka omuka, ha muzeeyi, muzeeyi yandaba yandeeba naakora ki okatandika kuza omu kweshereka you get. Omutebeekanisa wa puroguraamu, nyowe eki nkuha obuhabuzi banyeto bataahi bangye nikugira ngu bareke kuza munonga omu peer groups, nizireetera baakora ebitashemereire kuba nibikora kandi bahuririze munonga ebi abazaire baabo babagambira kandi n'abazaire nabo bagyezeho kufuna time bagambe n'abaana baabo. Webare munonga omutebeekanisa wa puroguraamu. Nyowe eki nkuhabura eminyeeto beege okuhurikiza abazaire baabo. Eminyeeto enyingi nitwereeba nk'abakuzire oshusha ngu you feel like you can plan for yourself now. Kwonka omuzaire naaba naamanya eki orikwenda naaba naamanya n'eki orikuteekateeka. N'ahabw'ekyo twege kuhurikiza abazaire tuforowinge ebi barikutugambira. Webare omutebeekanisa wa puroguraamu. Naanye obuhabuzi obu nkuheereza eminyeeto yoona eri okwe neetureeba, bigambire gira omutima gw'obuhurizi ahabw'okuba tihariho omuzaire weena akuba nayenda akuba nayendeza omwana weeye kubi. Kandi nibagira ngu nyantahurira agwirwa yaabona, mbwenu ku oraaze okagira ngu omushaawe enju egi eshaaha nooyenda eyaaki? Aah taata nkuzire. Ku oraaze okwo akaishiki kaakutamu ebintu, otiiza kugaruka omuka, mbwenu ninkushaba munonga iwe omunyeeto ohurikiriize nainga shi oriyo nooreeba, gira omutima gw'obuhurizi, hurira ebi abazaire baawe barikukugambira obigyendereho, ahasigara ninkwendeza gye. Kampamye iwe ori aha puroguramu wahurira obuhabuzi bw'eminyeeto baatugambira. Still ninkugambira ngu iwe omuntu ori okwo ninga omunyeeto ori okwo, topic ei twanitugambaho bwaba buri obwire bwawe okahurira noyenda kugyenda, shutama n'omuzaire waawe omugambire noreeba muzeeyi, noreeba mami nakora eki n'eki n'eki nimbaasa kwija kwetunguura omu biro by'omumaisho. Abaana abaingi abariku livinga their own life bakwataniise n'abazaire tikugira ngu waaba nooza kutuura wenka oine kuba nookora ki nootoroka omuka aa yeeri tayimu yaawe okareeba ngu oherize kushoma ekiraasigara n'okukora ki n'okukora sente okeetunguura. Gamba n'abazaire baawe mutense eki muraakore then ofune freedom tikakugira ngu nooza kutoroka omuka maawe oriyo nooza out na banywani baawe tayimu yaahika I'm running, I'm going back home banywani baawe nabo haine eki barikukureebamu kwonka waashutama okagamba n'omuzaire mukaikirizana I don't think oine oine kutoroka omuka okagyenda ngu otandikye kutuura wenka. Mwahurira obuhabuzi but still niiwe ori aha program noobaasa kugumizamu otwegaiteho. Kwata esimu yaawe ohandiike ekigambo omunyeto rekaho akanya tamu enteekateeka yaawe waaheza oheereze aha munaana eshatu eshatu munaana. Ka tuze omu kahuumuro kakye munonga ninza kuba ningaruka.